Ta un aña hopi moeilijk, ta tin partinan duro, pero nos a lucha. Y ya, nan a motiva nos, cada bia ta tin un problema, bay papia cu nan, tin un solucion. Mi ta gradici Jessica, luitenant, tur e kadernan, mi buddynan, e juffrouwnan di Enseñansa pa Empleo. That's it. Esaki tambe ta un mensahe pa e grupo nobo kinan sinta lucha p'e bro. Na final bo ta logr'é y bo ta bay gusta di dje. E ta un tiki duro pero bay p'e bro. E trayecto no ta facil, e ta un trayecto cu vooral e prome parti, cu ta e parti militar, Ta hopi difícil pa e hóbennan pasobra ku nan tin ku bai por bisa konosé nan mes i ta mas por bisa aktivo. Lanta trempan, mas disiplina, nan ta bai siña struktura i hóben e hóbennan ki no ta gustumá ku e manera di biba di kazèrna kual ku pa nan e e partinan ta mas difícil. Dus mayoria biaha nos ta wak en bèrdat ku di promé tres simannan e hóbennan ta por bisa bai for e grupo mas lihé Ku despues di esei e bo ta wak ku e hóbennan ta tòg bira mas stabil i nan ta keda na e proyekto. Mi tin un tim ku mi ta super orguyoso di nan tambe, ku mi tin un trahadó soshal, mi tin meneer Becker tambe ku Lurenta, señora Lurenta e trahadó soshal ku mi tin, mi tin meneer Becker tambe ku ta e opleidingscoördinator na Enseñansa pa Empleo, mi tin tambe Nicole ku tambe ta un tiki parti di guia. I tambe sin e dosentenan ku ta traha ku hopi amor i pashon pa ku e hóbennan akinana. I nos huntu un mondi bisa ku kazèrna tambe erbei ta traha ku hopi amor pa e hóbennan akinana pasobra ku komo bai bin e hóbennan kita nos futuro i nan meresé un second chance. Mi tin hóbennan tambe ku mi ta super kontento tambe ku bo bisa ku otro hóbennan ku a finalisá e proyekto tambe ta motivá nan pa bin inskribí. Dus nan sa kaba un tiki kiko e proyekto kon e proyekto a hinká den otro. E ta hopi importante pa nan por sa mas o menos kiko ta spera. Foral e prome parti ta dificil, dus pa cu e parti di di disciplina, di lanta trempan y tambe prome tres simannan nan ta full cu nos, dus full na kazerna. Dus e parti tambe ta hopi dificil pa nan pasobra nan tin famia, mama, tin di nan tin yu. Anto pa cu cuminsa prepara nan caba mentalmente cu nan mester ta tres siman. I tin ora un tiki mas pa leu di nan famia. Dus esei ta e parti importante ku tòg bo kier duna nan un tiki informashon pa ku promé ku nan drenta nan por sa mas o ménos kiko nan ta spera.